sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tungang marena, hapon po gararay sa gabos na mga parantabay. Webes po ngunyan. Welcome sa satuyang programang 2D sa GB. Angat ang lahat. Global Albay. Ang programang ini atong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-iriba-iba naman kita sa Gudyan alas 5 nin hapon. Nga na magro-restorya kung ano ang mga pangyayari digdipos sa satuyang kapalabotan. Maray na hapon sa mga nakatutok sa traditional radio. Sa DCGB News Online, DCGB App, Instagram, YouTube, asin iba pang social media platform. Kami po naglalaom na kamo nasa maray na kamugtakan ngunyan. Aba ng init mananggad, talagang summer na. Kaya ingat-ingat man gararay. Difficile na ang heat exhaustion, heat stroke, asin iba pang mga heat-related illnesses. Diyan sa nakamo sa arong nindo tamay niton pa. At siya na pag medyo marulimpoy na, difficile na. Sabi nga na kayo, drink more water para di ma-dehydrate. Happy birthday pala kay King Reginaldo. Kaya pala nating trabaho niyan, may special holiday digi sa Albay. The birthday ni King. Ugaring yaw nini sa bangker. Say mo tabi, King, may you have more birthdays to come. Bueno, so diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa, ano? Yan. Sabi nga na kayan, matarapusan na siya ang klase
Ha? Matatapos na lamang ang klase, sige pagrarayaan mga bakasyon. Kan sarong aldaw, daing trabaho, daing eskwela. Kan April 1, ngunyan April 3. Oh, ngunyan na si Mana, tulong aldaw siya na sa klase. Lunes, tapos Miyerkules, and sa aga. Next week, haros day naman kay tultol na karelasyan. Nasa yan ang graduation period na. Iyo po. Okay. Yan. Sabi nga ni Albay Dingon yan, ini an petsa na ipigdeklarar an Albay as a province. Anapot, why Albay Day is celebrated on April 3? And or how it became a law that makes it a special than working holiday. Yan. Ini po ang napaliwanag ni Kong Joey Sarte Salceda. Basahon ko, in toto, alawig ugaring ini. Yan. Okay. Alawig ini na pataratara ni Kong Joey. Yan. There were years long ago when we used to celebrate Albay Day on May 14. As many Albayanos know, May 14, 1834 was the day that Jose Maria Peñaranda became governor of Albay. He was an outstanding leader and one of the best administrator the province ever had. Yan. Ini an aldaw, Mayo 14, na si Jose Maria Peñaranda naging gobernador kan Albay. That's why iko kita kay Peñaranda Street. And Uyana Park was named after Jose Maria Peñaranda. Peñaranda Park. Yan. Alawig na istorya tabi ini. Alawig na istorya ini. Babalikan talang so mga nakaagi. But sabi ni Kong Joey, you might ask, what is so important about knowing that Albay was born in 1574 or 451 years ago? I believe, sabi ni Kong Joey, it is important because it is a milestone in our long and tortuous trek towards progress and the betterment of our lives. With this in mind, as a consensus representative of the 2nd Congressional District of Albay, Salceda filed a bill in 2016 before the 17th Congress of the Philippines declaring April 3 as Albay Day. The 12th Sangguniang Panglalawigan of Albay during its session on April 7, 2017 issued Proclamation number 003-00-17 supporting the bill. On October 18 or October 30, 2018, President Rodrigo Duterte signed a declaration and celebration of Albay Day as a legal public holiday. Yan. Today, as we celebrate the 451st year of the official recognition of our province, I look back into the deep olden days and feel pride of place and pride of race. Our province was nothing but patches of forest and swamps between the mountains and the sea. Our forefathers lived by tilling the land and fishing from the sea. The terrain was rugged, the weather was harsh, and they were buffeted by waves and typhoons.
and we were colonized by foreign invaders. Today, we are no longer slaves. We are free people. We are free to elect those who will govern us. Today, we are no longer in the darkness of ignorance. Our children are schooled and are professionals. Today, we are no longer imprisoned by the land in the waves. We are able to travel to the far commerce of the world for opportunities, for self-improvement, and for pleasure. Today, we were able to tame the winds and the waves. We know how to adapt the climate change and mitigate disaster. We could face calamities and obtain zero casualty. Today, we are no longer worried about our basic needs. We are even able to sell our products and surpluses to the world markets. Today, tourists from all over the world come to our beautiful land to feel the warmth of our hospitality and marvel at the beauty of our arts, the uniqueness of our cultural, and the bounty of our natural resources. Today, we are the most progressive province in the region. We are one of the most competitive among the provinces in the Philippines. Albay was once featured as the best tourism destination in the World Tourism Exposition in Berlin. We are recognized as one of the best biodiverse and protective environment under the MAN and the Biosphere Program. Soon, Mayon Cultural Site will be listed in the UNESCO World Heritage List. Nevertheless, our trek is not over. We continue our march towards progress. It is important to know where we came from and we are now, so that we could chart our way ahead. We know that Albay could be equal to the province of the Philippines and to other provinces abroad. I know we could be global Albay given the opportunity to lead Albay again as I did in the past. I know exactly what we must become or to become global Albay. But for today, let us pause for a while and celebrate our day, our Albay Day. Ayan. Ini po ang pahayag ni Kong Joey. Siya po ang author kaining declaration kan April 3 as Albay Day. Yan. Through his bill yan sa Kongreso and inaprubaran ni Presidente Rodrigo Duterte na deklarar ang Albay Day o ang April 3 as Albay Day bilang legal public holiday. So, iyan po. Iyan patunay kan mga pigigibo kan sa tuyang kongresista dumaan sa Kamara de Representantes. Yan. Malinaw ang sa iyang mga pahayag mananangodigdi. Kaya baga yan, Albay ahead, angat ang lahat. Global Albay. Yan ang bubusya lang yan. Sabi ba niya, sabi niya digdi, we know that Albay could be equal to the provinces of the Philippines and to other provinces abroad. I know we could be global Albay. Given the opportunity to lead Albay again, as I did in the past, I know exactly what we must do to become global Albay. Ayan.
salamat tabi kay Kong Joey sa sayang propesto na ideklarar ang Albay. Dako nag-aapot. Ano nga ini ano nga rin ka ini? Ining Albay Day. Natata kay puwantang isilibrar ini. Ano ang importansya kay ini? Yan. Unang paliwanag niya. Manunungod yan sa bagay na yan. Ano po? So, that's why we are celebrating April 3 as Albay Day. Yan, ano? Di man nga sabot kan iba, kung nata nagsisilibrar kita kay ni. Pako, nata di kitang eskwela ngunyan. Di kita ke trabaho ngunyan. Ano ang importansya? Yun ini. So pagkakakrear kan Albay na supposedly May 14. But it was changed to April 3. Iya po? Yan. Okay. So, congratulations, Tabi. Iyan, dakulang bagay narumdumunta an aldaw na ini na ipigdeklarar as Albay Day. Iyan, through the efforts of our Congressman Joey Sarte Salceda, na anong ngaran kayo ni? O yan ang i-declare through a proclamation signed by former President Rodrigo Roa Duterte. Ayan po. Okay, sige. 23 minutos na po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. So, diretso po kita. Yan. Digin na kita sa iba pa niya itong mga istorya mananangod sa presenting kamugtakan. Tangon yan baga tabi nasa panahon na kita kan karampanyahan. Yan. Okay. Igwa ko digiki mga babasahon na mga naginibuan ni Kong Joey as congressman kan sa tuyang distrito. Ayan. Okay. Ato na ta, medyo ora alawig ining kudig-uta digdi. Alawig ini yun. Yan siya pasurunod-sunod. Ato na ta, bikla dun talugod. Dakol po ini base po sa performance. Yan. Okay. Yan ito digdi. Okay. Diretso ko nalago din Punang tatabi ng mga legasiya. Okay. Sabi po digdi sa statement, si Kong Joey po ang architect kan mga magayon na programa sa Albay. Siya po ang simbolo kan tunay na pagmakulog sa mga Albayano. Don't you know that Joey Salceda, iyo po ang nag-organize kan pinakadakulang basketball tournament sa bilog na Pilipinas. Kan 2017, 161 team nagpartisipar sa liga. 1,930 players, 320 coaches na pigkawat sa iba-ibang lugar digdi sa Albay. Yan. Sa lado yung karawat
Kan 2019, ang Congressional Cup uminabot sa 356 teams na pigkakarkulong maabot man sa 7,000 na mga players. Yan. Dakulang suportang iyan sa sports ni Salceda, pigkukonsiderar na pinakadakulang basketball tournament sa bilog na Pilipinas. Kung sa indong marurumduman mga tugang, kan na panahon ni Kong Joey na siya gobernador pa kan probinsya. Minawot ni Salceda na maging kampiyon ang Albay sa Bicol Meet. Ano? For so long a time na di kita nagcha-champion sa Bicol Meet, kan panahon ni Kong Joey, ginibo niya ang paagi na mag-rainar ang Albay sa Bicol Meet. Kundi ako nasa Salaguro, back-to-back ito. Back-to-back ito. And for the first time, in 2016, nadara ni Kong Joey digdi sa Albay sa palarong pambansa. Nadaiman ka ito lamang nangyayari digdi sa to. Iyo? Mapagano baga na pagdadaraki mga national event. We were there in Tagum, Davao, way back 2015 para magbid. Ang sistema paano kan palarong pambansa, mga tugang, pig-around iyan sa tulong major islands kan Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Namugta ka ito na after Mindanao, mabalik sa Luzon ang palarong pambansa. So nagbid sa Albay. Of course, ginanakan Albay. That's why nangyari digdi sa tuya sa palarong pambansa 2016. Kaya baga iyan na Bio Sports Complex, pinagayon iyan, rubberized an track, may bagong iyan ang ano po kayan, grandstand, fully equipped, Olympic-sized na swimming pool. Pagkabanggi, pwedeng kawatan ta makusugon ng ilaw. Yan. Data ma-share to kung just recently digdi baga ginibo naman so palarong Bicol, and sabi nga ni Dan Murillo, ang Provincial Sports Coordinator kan DepEd Albay, after 11 or 12 years na-regain ta, nabawi tagarare sa Corona as regional champion sa Bicol Meet. Yan. Na kan mga nakaaging panahon, dahil lamang yan. Not only yan, ining mga pakawat na ini, alimbawa, before, digdi, nagkadireskubre sa mga aki tadigdi na may mga talento, ini mga congressional cup na ini, mga inter-barangay, may mga nagkadireskubre digdi na may mga talent, may skill, o ruto na duman sa Manila. Nagkakarawat na sa UAAP, NCAA, and iba pa. Very supportive ang sa tuyang congressman sa lado nin Karawat. Bago lang basketball, maski sa iba pang mga field, yan Karawat na yan, very supportive siya. Okay. Next, si Salceda Mantabi ang naging instrumento kan transformasyon
kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Nangunyan, iyon na ang Bicol Regional Health o Bicol Regional Hospital and Medical Center or BHMRC o BHRMC. Yan. Ini po susug sa Republic Act. Republic Act 11719. Yan. Dahil digdi po nagkaiguan ng expansion sa modernong health facility. Yan. Kaya mailing baganindo dyan sa dating BRTTH, dakul dyan kay mga iyan na legacy hospital. Ano? Ongoing ngunyan ang napatrabaho. Pero ang iskalon iyan. Iya po. Diretso po yan because may budget iyan na itinagama ang sa tuyang gobyerno. Ano, Marier? Gana na? Gana. Ano ba pa man? Wala. O, kasi BPN. Gana. Ayan, okay. Sige. Si Kong Joey Mantabi ang nagbusol Kan? na maging syudad ang ligaw. Iyo baga. Sa Republic Act 9008. Yaong kami dumaan sa Manila. Tama. Kan aprobaran ini. Si dating Senador Serge Osmeña pa Ang senador. ang pamayo kay ito kan committee Yes. sa Senate Committee on Local Government dito. Yes. Yan. Kan aprobaran ining Republic Act 9008 creating ligaw as a city. Aki pa si kong Ayan. Keto. Pariyo yan, kaya baga Twin City ang ligaw and tabako. Okay. Because duman sa lado kan cityhood kan tabako, Congressman Ed Salagman, iyo ang nagbusol man kay ito. Sino nga ma? Siya man na nama duman. Isang ina. Isang ina. Gada na baga? Kaya yan ay. Okay. So yan tabi So, dakulaon ang pasasalamat kan mga tagaligaw kay Kong Joey because siya ang ama sa Republic Act 9008 creating ligaw as a city. Kan siya pa po ang congressman sa 3rd District kan Albay. Yan. Talagang inilaban ni Kong Joey na dapat magkaigwa na kita kay tulong syudad digdi sa Albay. Kada district may sarong syudad. Sa 1st District, iyo nga na ang Tabaco. 2nd, of course, Legazpi. 3rd is Ligao. Yan. May mga kriteria yan na babasehan. Nailusot ito naman sa Senado. Yan, okay? Sige. Una pa digdi, tabi. Siniguro man po kan sa tuyang kongresista na matagamanin darakula asin importanteng o mapunduhan ang mga darakula asin importanteng infrastruktura sa mga distritong sa iyang pagrepresentar siring kan Kamalig Tourism Road, Daraga Urban Economic Route, Munad Bukad, Ginubatan, Tuligaw City Road, asin ang mga tinampo na makonektar pasiring sa Bicol International Airport. Yan. Dapat ang mga tinampo pasiring niya sa airport, dakol tanganing madali siya na ang pag-agi dyan, day na ma-atraso kan mga problema sa bulos kan trafiko kung gurubot na. Okay. Ano pa po ang mga naginibuang kasatuyang kongresista?
Si Kong Joey Mantabi, ang ama, kan tulong darakulang eskwelahan. Ano? Siring sa Legazpi City National High School. O yan na Legazpi City National High School. Ari na yan. So, dati pong Pag-asa. Tapos, digi sa Legazpi, Legaspi yan. Legazpi Science High School. So, Pag-asa, yun na yung Legazpi City National High School. Through Republic Act 11526. Yan. Kamalig National High School through Republic Act 11532 and Bicol University Pulangi Campus. Ayan. Kaya baga, igwa na kita duman sa Pulangi ki BUPC. Na kumbaga tugang kan BU Main. Kaya po. Okay. Asin ansaro sa dai malilingawan na pigsisiguro ni Salceda nagabos na estudyante bako sana sa Albay kundi sa enterong nasyon matawan ni libreng edukasyon sa kolehiyo sa paagi kan Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act 10931 kung sain siya man ang main author kini sa Kamara de Representantes. Yan. Dahil digdi siya minidbid kan Commission on Higher Education bilang ama kan Free College Tuition Law. Actually, ini po pinunan digi sa tuya. Pinunan digi sa tuya kan panahon na si Kong Joey gobernador pa sa paagi kan AHEX Albay Higher Education Contribution Scheme. Pero ang mga estudyante ka to, almost 100,000 students ang nakinabang ka ito. Garo man siya na ito study now, pay later. Yan. Nagtagama sa gobyerno kato ki budget para digdi. No di, nailing ni Kong Joey na importante nitan na sistema kato, one college graduate and every family. Yan. So, kan siya naging congressman, ibinusol niya na ini. Na paano man nga sa mga estudyante sa private school? Ano? Paano man nga? That's why naisipan niya na dapat yun ay yung pig-upod na universal access to quality tertiary education. Iyo? Nganing, biryo, mag-private or public school ka, dapat makinabang ka digdi. Sa initial na implementasyon ka ni Tabi, almost 96,000 estudyanteng Albayano ang nakinabang sa laying ini. Yan. Dakulaon bagang tabang Tabi. Iyo? Ang ideya ni Kong Joey Sati Salceda, nagpuon kan siya naging gobernador kan Albay kung sain labi sa 800 o kaya 88,000 na estudyante ang nakapagtapos. Kining pigapod na AHEX nga ni, Albay Higher Education Contribution Scheme. Kaya nga ni na-create so PED, Provincial Education Department. Yan. Sabi po, digli nga ning di man mabayaan, pati mga estudyante sa kabos ng mga community colleges sa probinsya, siniguro man ni Salceda na libre sa tuition fee sa paagi kan equal program o education quality for Albayanos. Yan.
Dahil sa nakulang pagkataon ng importansya sa edukasyon, ganibo niyang permanente or institution, yun ay nga sabi kong PED, Provincial Education Department, na yun matutok sa kapos na programa sa edukasyon kan mga albayano. Dahil digdi, napausuwag ang ranking kan Albay sa National Achievement Test. Hali sa 177 kan 2007, naging ika-19 kan 2012. Bagong dakulaon po ining achievement. Dahil man sa mga makusog na programa ang sa edukasyon, sunod-sunod ang pagmidbid na itanao kay Salceda asin gobyerno provincial kan Albay siring kan gawad pamana ng lahi asin seal of good housekeeping hali sa Department of Interior and Local Government. Si Kong Joey Mantabi ang ama kunata ta igo kita kay BU College of Medicine diyan sa Bicol University. Pirahan na tabing doktor ang naprodusir kan BU College of Medicine. Kan 2019, si Joey Salceda tinawan man in TESDA Kabalikat Award dahil sa binusol kaning programa na nagsusuporta sa technical and skills development kan mga kabataan. Pigsin siguro kanina natatawanin magkakanigong fundo ang TESDA sa mga TechVoc programs kani. Yan. Nagtutubod siya na sa Fourth Industrial Revolution, mas angat na ang mga tawong dakol na skill bako basta diploma sana. Yan. Kan 2022, tinawanin Heroes Award kan Department of Science and Technology bilang pagmidbid sa pag-inguwa kay ning ibusol ang mga layers na manasuporta sa siyensya asin teknolohiya. Si Salceda naghanap ng fundo nga ni mapatindog ang bagong DOST building sa Legazpi City na maserbing Science and Technology Hub sa bilog na Kabikolan. Yan, okay? Okay. Ang iba pa niya to pagkatapos na kanina nagkaparang pagarumdom. An oras hatod sa Indukal. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Playtime for all your gaming needs. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Angat ang lahat. Joey Salceda. Okay, sige.
Diretso po kita kan iba pa niya itong mga istorya digdi sa hatuyang programa. Ano? Ipanagos na tabi ini mga naginibuan ni Kong Joey. Ayan. Aha. Okay. Saro man po si Kong Joey sa mga recipiente kan Presidential Lingkod Bayan Award hali sa Civil Service Commission dalan sa mga pambira kaining akomplishmento o mga naginibuan asin kontribusyon para sa intereses kan mga namamanuan na sa iyang pagsiserbihan. Si Salceda po, kampiyon kan mga senior citizens as in person with disability dahil sa mga pagbabagong ibinusol para sa intereses kan sektor na ini. Sa ngunyan, 38,000 na mga rehistradong senior citizens sa Albay ang nanginginabang sa mga ley na pinakipaglaban ni Salceda sa Kongreso. Kayabanan sinda sa 12 milyones na senior citizen na kaentra sa paglangkaw kan diskwento sa basic goods, no more booklet sa mga butika, dagdag na PhilHealth benefits asin kadakol pang iba. Yan. Si Joey Salceda po ang arkitekto kan premiadong Zero Casualty Program sa Albay, nganing ilikay sa anuman na huma ning kalamidad ang mga Albayano. Ang disaster risk reduction best practices kan Albay ang naging modelo kan gabos na LGU asin itinuro sa bilog o sa mga eskwelahan sa bilog na Pilipinas. Dahil kayan, minidbid kan United Nations Office for Risk Reduction si Salceda bilang Senior Global Champion asin ang Albay ang Global Model kan 2010. Yan. Binilog ni Salceda kayto ang Team Albay na sa iyang pigpapadara sa inman ng mga lugar sa Pilipinas na nakaka-experiensya ng kalamidad tanganing magtabang. Yan. Okay. Ako po kung patunay kay ni ang Team Albay under Salceda kan siya gobernador pa nagkondukta po nin 13 humanitarian mission sa iba-ibang lugar na sinakob nin kalamidad, maglinog, magbagyo, magbaha, etc. Yan. Ining mga programa niyang ini, ibabalik niya ini, giraray, and mas papakusugun pa. Papakusugun pa, papahiwason pa, ini mga programa niyang nawalat, once na siya makabalik giraray dyan sa Kapitolyo. Sabi ni Kong Joey, after all those years, how many years? 9 years, sa mga programa niya, na lingawan ng i-implementar gila yun. Kung baga, napabayaan. Kasi siyempre, sa mga nagsurunod sa iya, iba man sa mga priority. Pero sabi ni Kong Joey, kung siya gararay tatawan ki oportunidad to serve Albay, ibabalik niya ini mga programang ini and mas lalo pang papaiwason. Tanganing mas dakol ang makikinabang. Ano po? Okay? So much with that mga tugang. Dakol pa ini, no di inabot na kita kan oras sa outro naman na edisyon kaining sa tuyang programa ipagpapadagos na gararay ini po. Okay? So salamat po kan sa indong pag-antabay to this Global Albay, angat ang lahat. Inatol sendo sa karayang bukod ka ng opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Numero 2 po.
Sige, salamat po. Kasi nung pag-antabay. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon.